Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Республикинче халӗ 12 министр ытларах. Ҫамрӑксен правительстви хӑйӗн ӗҫӗшӗн укҫа илмӗ, анчах ку кадрсен резервӗ пулӗ. Чӗлхе Таиланда та ҫитерет. Чӑваш Ен вӗрентекенӗсем ятарлӑ программӑпа ют ҫӗршывсенче ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Водитель удостоверенине илмелли экзаменра кашни йӑнӑшшӑн тепӗр пилӗк ыйту хушӑнӗ. Вӗрентӳ программине пурнӑҫлайман автошкулсене лицензисӗр хӑварӗҫ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх аталанӑвӗн тата социаллӑ политика департаменчӗн директорӗпе Дмитрий Тороповпа тӗл пулчӗ. Дмитрий Торопов Чӑваш Республикинчи агропромышленноҫ аталанӑвӗпе кӑмӑллӑ, кӑтартусем япӑх мар. Чӑвашсем Мари, Мордови республикисемпе тата Чулхула облаҫӗпе тан пулнине палӑртрӗ. Республика комплекслӑ ҫурт-йӗр тӑвассипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫленине каларӗ. Ку программа 2020 ҫулччен вӑйра пулнине кура Михаил Игнатьев ялта пурӑнакансен пурнӑҫне хӑтлӑрах тӑвассишӗн тӑрӑшнине каларӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн ялсенче культурӑпа кану центрӗсем уҫма тӗллев лартнӑ. 2016 ҫулта республикӑра виҫӗ объект хута ярасшӑн. Дмитрий Торопов паян Шӑнкӑртамра иртекен экономика форумне те ҫитсе курчӗ. Кӑҫалхипе ӑна пиллӗкмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ ҫулсерен хамӑр регионта ҫеҫ мар, пӗтӗм ҫӗршывӗпе ӳссе пырать. Кӑҫал та тӗл пулӑва хамӑр регионтисемсӗр пуҫне ытти ют ҫӗршывран та хӑнасем килсе ҫитнӗ. Форума пухӑнакансем ял тӑрӑхӗсенче час-часах сиксе тухакан ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухасшӑн. Ҫӗнӗ агропромышленноҫ кластерӗсене йӗркелесси пирки те калаҫасшӑн унта. Санкцисем ял пурнӑҫне мӗнле витӗм кӳнине те сӳтсе явасшӑн. Патӑрьел районӗнче иртекен форум виҫӗ кун пырать. Форум ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫитес кӑларӑмсенче тӗплӗнрех паллаштарӑпӑр. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Сергей Павлова ҫут ҫанталӑк ресурсӗсемпе экологи министрӗн должноҫӗнче ҫирӗплетрӗ. Ҫак йышӑнӑва Раҫҫей Правительствипе, Ҫут ҫанталӑк министерствипе канашланӑ хыҫҫӑн тунӑ. Унччен малтан Сергей Павлов пилӗк ҫул ял хуҫалӑх министерствине ертсе пынӑччӗ. Унччен малтан икӗ ҫул ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ пулнӑ. Михаил Игнатьев ӑна ҫӗнӗ должноҫра ӑнӑҫусем сунчӗ. Министрсен кабинечӗн анлӑ ларӑвӗ иртрӗ. Унта республикӑри ҫамрӑксен правительстви те хутшӑнчӗ. Кун йӗркинче 20 ыйту. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшли – ҫитес ҫулхи бюджет проекчӗ. 2016 ҫулхи бюджета консервативлӑ сценарипе хатӗрленӗ. Документӑн хӑйне евӗрлӗхӗ ӑна ҫулталӑка йышӑннипе ҫыхӑннӑ. Ӑна малтанхи пек тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тӳрлетме пулмасть. Тупӑш пайӗ 32 миллиард тенкӗ ытла пулма тивӗҫ. Тӑкак пайӗ 34 миллиард тенкӗ ытла. Вӑл чакнӑ. Ку федераци бюджетӗнчи укҫана ӑҫта ярассине уҫӑмлатманнипе ҫыхӑннӑ. Республика хыснине йӗркеленӗ май регион экономикине тулаш кивҫенсенчен хӑтарма тӗллев лартнӑ. Дефицит 10 процентран иртмелле мар. Пысӑк процентлӑ кредитсене кӗске вӑхӑтра тӳлесе татасшӑн. Кӑҫал федераци бюджетӗнчен 5 миллиард тенкӗ ытла кредит илнӗ. Юлашки сакӑр ҫулти хысна кредичӗн пӗтӗмӗшле хисепӗнчен те ытларах ку. Социаллӑ политика пурнӑҫланасси пирки иккӗленӳ пулмалла мар терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. 2016 ҫулта 50 фельдшерпа акушер пункчӗ, шкулсемпе спорт объекчӗсем тума палӑртнӑ. Ку яхӑнччен ҫӗр ФАПа пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫавӑншӑн Раҫҫей Правительстви Чӑваш Ене социаллӑ политикӑна ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлакан регионсен шутне кӗртнӗ. Бюджетӑн пысӑк пайне тепӗр ҫул вӗрентӳ тытӑмне уйӑраҫҫӗ – 10 миллион тенкӗ ытла. Кӑҫал шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденисенче ҫӗнӗ 809 вырӑн тунӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тепӗр пин ытла ачана садике йышӑнӗҫ. Ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклеме 139 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Федераци шайӗнчи программа пулать ку. Сывлӑх сыхлавӗнче те пӗлтерӗшлӗ улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе 62 миллион тенкӗ ытла кирлӗ пулать. Республикӑри ҫурт-йӗр фончӗ валли 3 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварасшӑн. Ял, хула ҫывӑхӗсенчи ҫулсене тӗпрен юсасшӑн. Пӗтӗмӗшле 2016 ҫулхи бюджет проектне Министрсен Кабинечӗ йышӑнчӗ. Малалла ӑна Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче пӑхса тухӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Лару хыҫҫӑнах Михаил Игнатьев ҫамрӑксен правительствипе ҫавра сӗтел ирттерчӗ. Эсир малашне Чӑваш Еншӗн усӑллӑ ҫынсем пуласса шанатӑп. Ытти регионсем хушшинче те малта пулмалла. Хӗрсемпе каччӑсене республика Пуҫлӑхӗ ҫакӑн пек сӑмахсемпе хавхалантарчӗ. Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗн 2015-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн 23-мӗшӗнче алӑ пуснӑ хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Министрсен Кабинечӗ ҫывӑхӗнче Ҫамрӑксен правительствине йӗркеленӗ. Ӑна ҫамрӑксене аталантарма, социаллӑ экономика тата политика енӗпе йӗркеленӗ проектсене ӗҫе кӗртме хута янӑ. Ҫамрӑксен правительстви Чӑваш Ен правительстви пекех ӗҫлет. Вӗсен членӗсене кашнинех Чӑваш Республикин министерствисене ҫирӗплетнӗ. Ҫавна май кашни ҫамрӑк министр стажировка тухать, республика министрӗсен кресли ҫине ларса пӑхма, ӗҫлеме, опыт пухма пултарать. Эпир паян вӗсен ҫамрӑксен правительствине чӗнсе каларӑмӑр. Пӗрремӗшӗ, вӗсем паллашчӑр, мӗнле ыйтусене татса параҫҫӗ паян тӗрлӗ министерствӑсем. Иккӗмӗшӗ.